Teraz trochę. Teraz mamy dziurę w środku pola. Gdzieś się zagubili defensywni pomocnicy Legii. Ani Borysiuka, ani Wrdoliaka. Tu nie było. Uwaga! Spalony! Spalony. Gol nieuznany. Podniósł chorągiewkę sędzia asystent. Teraz spokojnie poczekajmy. Tak, ale widać, że ma nosa, nawet jak był spalony. No właśnie, to... przynajmniej strzelił pierwszy raz celnie. A czy... Tak, jest, minimalny spalony. No, powiem ci, że też sytuacja piłkę. Ależ się machnął w tej chwili Bartek Bosacki. Jeszcze raz, Kriwiec. Przeszła piłka i gol! Gol dla Lecha Poznań. Młody tata, tak, młody tata pokazuje, że to dla córki. Lech Legia 1-0. Wydawałoby się przypadkowa akcja. Wcześniej Bartek Bosacki, podobna sytuacja. Kto zgrywał? Arboleda, to on zgrał tą piłkę. To jemu trzeba zebrać 50% tej bramki. Natomiast równość to jest piłkarz, którego piłka szuka. Widzieliśmy wcześniej, gdzie był spalony po wejściu, że ona się odbiła właściwie od Arboledy. Trudno powiedzieć, zobaczmy. Tak, tutaj już chyba raczej odbita, ale asystę ma. Ale asysta, tak, tutaj było ciasno jeszcze. Natomiast równość trzeba jeszcze tą piłkę było skierować do bramki tak, żeby ona wpadła. Tutaj przy tym gąszczu nóg trzeba było też ją zmieścić i on to zrobił znakomicie. Zdecydowana większość zawodników Legii była tyłem w ogóle do piłki, potem jak zagrał ją Arboleda, nie mieli w ogóle